Nna re kere Mablomo wa phapha batho go TikTok ba re nna ke ne Shashalaza. Watch this. Shashalaza FC. Shashalaza for bona ke tshwenya dintlo. Ai e ka fela wa se ta le topless nigga. E ba fithu. Venga ra tona go pela tshwarelo go batho ka mo ka bolongwe ka ba go bishitse ka screenshot se trendang ga ja. Le nna be se intention ja ka gore screenshot se le trend. Venga ra tona ka mo ka le tshwareleng ene parafani mi ana nka mo rekisha no ka mo baitsisha. Le nna nne tlo etse ba mali. Le be no go pela fela le mpule le dipego. Kare na a ona le tsoro ni nka ba ditile. Mare feel na le bona ka rena le ntlo le mo re ke ditile ro. Go pela tshwarelo wa fethu so Hello, Mzansi Gossip Girl. Maflower posted this caption on Facebook. Kerata go apologize for this post. Crying emoji, heartbreak emoji, and then missed through. And then of course defend che di baya di kwatile ka moka re dira di mistakes so let's go dimga le lengwe brajaka iska direga gape and then crying emojis. And then he posted the very same screen bablobo. So the very same screenshot. Yeah, I posted it on Facebook story. Still wa apologize o sa posta mo timeline ya gagwe. Vienog. So I was going through timeline ya Bazi mo Facebook. Then ke mona re ban Bazi shu o posta di picture tsa ngwana unthatile the late unthatile. Then ka mogopolong ke re mara ga botse damano tsa ga botse. O fetsa o posta o maloba o khositse rao. O apologize o jere screenshot o sebele Facebook stories sentšitše ngwana mongwe mathateng ka kwa di sele maphodisa ba ro go ra re wena o na le phone o na le access ya internet le phone ba motsenene o saja the very same screenshot we posta mo Facebook ya gagwe o apologize ka yona wa mofisha gape wa mofisha nke ba sala no gomola nga sala no ngwala caption a no ke gopela tshwarelo fonto ke dirile e fella da wa santja re ke gopela tshwarelo ka screenshot seki o sa se be ya gape wa mofisha like Mablomo a tšega botse. So as I was scrolling through a timeline ya Mablomo mo Facebook o ba di pictures on 13 e be ke ne guys timing can't you read the room o ka se be snap sa ngwana wa tlhokofetšing o ra re mmaga le papa ge ba tsena mo internet because obviously they follow each other go tshwane le rena ga tsena mo internet a tlhakana le snap sa ngwana o mona re tsošetša motho mongwe dingalo o tlo kera khulu a tsogile on a bad day or in a good day a ra re ke scroll through Facebook re ke check ga re tla o tlhakana ga snap sa ngwana like Mablomo a tšega botse o ka ra dire mzala ka mo godimo a dire mzala upstairs ana timing like unthatile o tsana ka le rena re na le di picture le di video tša unthatile but sometimes when I report about shebeshete ga go ga di flop I become very conscious I become selective as to which pictures and videos should I include as visuals unthatile ke no se rate go mmeya because ke ngwana o tlhokofetse so ge mmaga go ba papa ga ka ra lebela video ro re ke gore sefebe se ba reng ke Gossip Girl o bolelang ka nna nne ga tlhakana le video ela ya ngwana nna ka mo ke le busy ke fafatla ka mo morago wa bona re ke to motsošetša dingala go sa mo o tla se tša latile ka di discharge of firearm. So Mablomo is show like emotional intelligence. You don't kore oh Mablomo ta e show phetša matla a ke tso ruta botša ke mang or ke gona matter ke gona mare ngzama go monetizer because shebo molahlile shebo ka go di seleng so no ke a mona shoe busy le bo o busy le ba kheba ba ka mo renkeng ba ka mo boxa ka mo toropong ai la ba tsa ba thoke bolelang ka bona ba uwe ba ka mo seshego so kora ke tsa go zama go monetizer because what's obviously people will engage ka comment section via Facebook so mara it's taking it the wrong way ka posta ngwana nna ke a mo sola shem na le ka nro ga go ntama engwe le ngwe ke yona 2 3 chesa ele se mo gotse wa bona ke re ele yelle black sam bata khane just khane bata khane very fast aba chwe gaga ka ba o topa ke oh yeah aba solo o topa ke ra ba phone mata bona ba thaphala phuthuthu o toro wena o re yes yelle bata khane just khane bata khane very bo o ngwije bona ba re wa ra fast ari yelle black sam bata very bo fast aba chwe